Majeng pamilet sané ngamolihang nomor undi 53, yéning sampun sanaga durusang medal. Majeng ring angga pamiarsa sané dahat wangiang titiang, ring pamilet sami sané wangiang titiang, lantur titiang jagi ngamiletin pacentokan puniki, dumugi ngamanggihin karahayuan. Malarapan antuk titiang nguncarang puja pangastiti. Om Swastiastu. Titiang pamilet nomor undi 53, jagi masatua sané mamurda I Ketimun Mas. Inggih masatua kawitin titiang. Ada katuturan satua, anak luh balu ngelah pianak adiri. Adanina I Ketimun Mas. Ia maumah di tanggun désané, Désa Dauh Yéh, baek tekén alas. Kacerita mangkin sedek semengan, méméné lakar luas ka peken. Mabesen ia tekén pianakné, kéné. Cening putri ayu, ngicén cening jumah. Cening putri ayu, Ketimun Mas I Déwa, ngijeng nyén cening jumah. Jumahan metén cening nongos, kancing jelanané ning. Yén ada nak kauk-kauk di dongné, da pesan ampakina jelanané ning. Nah, Mé, kéto I Ketimun Mas masaut. Kacerita mangkin, I Ketimun Mas nongos jumahan metén, padidi makancing jelanan. Saget teka I Raksasa, kauk-kauk, munyiné gedé, tur garuh. Cening, cening Ketimun Mas. Mémé teka, ampakang, ampakang mémé jelanan. Kéto I Raksasa. Padasama ban I Ketimun Mas. Nengén ja ngelah munyiné, nguda gedé, tur garuh. Cening, buin ja I Raksasa makaukan. Nengén ja ngelah munyiné. Bah, tidong méméné, tidong. Kéto I Ketimun Mas. I Raksasa tusing kaampakang jelanan, mulih lantas I Raksasa. Buin jebosné, teka méméné uli peken. Masuunan, baongné élah-élah. Kaampakang jelanan ban I Ketimun Mas. Kréot. Kéto ia ngampakang jelanan. Maorahan lantas I Ketimun Mas tekén méméné. Mémé, ibusan ada nak kauk-kauk, Mé. Munyiné gedé, tur garuh, jejeh pesan keneh tiangé, Mé, jejeh. Mara kéto pianakné kendel méméné. Jemakina I Ketimun Mas gagapan laklak atekor, semeton sareng sami, naenin ngajeng laklak. Naenin ngajeng laklak. Dah, ini malih jebos numbas laklakné. Ngomong lantas méméné, "Cening Ketimun Mas, tawang ané kauk-kauk tunian to, raksasa to ning. Yén ento ampakin cening jelanan, sinah cening kaplaibang ban I Raksasa." Kéto méméné ngomong. Kacarita mangkin, buin maniné, buin méméné lakar luas ka peken. Mabesen ia tekén pianakné I Ketimun Mas. "Ning, cening Ketimun Mas pianak mémé, mémé lakar luas ka peken. Cening ngoyong jumah, jumahan betén jeng. Ingetang yén pesen méméné dibi. Lamun ada nak kauk-kauk munyiné tusing mémé, da pesan yén ampakina jelanané. Nah, Mé, kéto I Ketimun Mas masaut. Gelisang satua, I Raksasa buin lakar ka umahné I Ketimun Mas. Di jalan, kacunduk ia ngajak I Pangangon Bébék. Baokanga I Pangangon Bébék. Jeg ngetor ia Pangangon Bébék ban jejehné kanti pesu pelung. Ngomong I Raksasa, "Éh, jero Pangangon Bébék, mai jalan kema ka umahné I Ketimun Mas, lamun méméné tusing jumah, kaukin ia I Ketimun Mas." Kéto I Raksasa ngomong. Masaut I Pangangon Bébék, "Mih, ampura, bébék tiangé sing ada né nongosin." Kéto ia masaut. Jeg galak I Raksasa, amen tusing nyak, ia tendas nglakar amah, basang awaké seduk. Kéto I Raksasa. Saget nyak I Pangangon Bébék nuduk-nuduk kema ka umahné I Ketimun Mas. Sengkala dapetanga umahné I Ketimun Mas suung, méméné tusing jumah. Ngomong ia I Raksasa, "Éh, kema kaukin I Ketimun Mas. Ia jumahang metén dijeng, canggihang munyiné, apang nyak cara munyin méméné." Kéto ia ngomong I Raksasa. Nyak lantas I Pangangon Bébék. "Cening, cening Ketimun Mas, mémé teka ning, ampakang jelanan." Kendel kelené I Ketimun Mas, kaampakin jelanan, kréot, jeblég, saget saupa I Ketimun Mas, plaibanga ban I Raksasa. Jerit-jerit I Ketimun Mas ngeling, "Tulung, tulung, tulung, tuunang tiang, tuunang." Tusing nyak tuunanga. Teked jumahné I Raksasa, katekepin I Ketimun Mas. Di tengah godagé kateteh aji lusung batu. I Raksasa ngelah tukang ijeng dadua, I Buta tekén I Bungut. Ngomong ia I Raksasa, "Buta, Bungul, eda cai kema mai, awaké lakar luas, ngalih bakal basa akejep." Mara kéto dingeh I Raksasa tekén I Ketimun Mas, ngarot ia ngeling. "Aduh, mémé, nulungin. Kénkén ja nasib tiangé jani, nguda I Raksasa ia ngalih bakal basa. Kal ngujanga ja tiang." Kéto ia ngeling di tengah gerobagé, mateteh ban gerobag, mateteh aji lusung batu. Gelisang satua, méméné mara teka uling peken. Masuunan macepol sahasa bayun méméné. Dapetanga umahné suung, ampan jelanan pondokné maampakang, pianakné tusing ada. Kauk-kauk méméné. "Cening, cening, cening Ketimun Mas I Déwa, dija cening ning, dija?" Ngeling lantas méméné. Sambilanga makeneh. Aduh. Pedas suba I Ketimun Mas kaplaibang ban I Raksasa. Kénkénang abeté jani madaya, kénkénang? Kénkénang? Sedek ida ia ngeling, teka lantas I Méong, ngeong, tekén I Bikul, cit, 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 cit. Paekanga méméné I Ketimun Mas. Lantas méméné ngomong, Nah, né aba ada sang méang. Méang. Tekén sang bikul. Cit, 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 cit. Ngalih pianak tiangé I Ketimun Mas. Ia plaebanga bani raksasa. Yén bakat dang iba, I Ketimun Mas lakar upahin iji. Béba jua asok tekén padi amuda. Aget tebek suécan Hyang Brahma Kawi, nyanan lantas I Méong tekén I Bikul kema majalan ka umahné I Raksasa. Teked jumahné I Raksasa, dapetanga I Ketimun Mas matekep di tengah grobagé. Katongosin ban I Buta tekén I Bongol. I Raksasa ia sedeka répot munduhang bakal basa, nyemak tabia, bawang, kesuna. Nah, sedeka répot I Raksasa munduhang bakal basa, dueg I Bikul pongponga grobagé. Krepet, krepet, kriet, kriet, kapongpong grobagé. I Méong ngantosang di duur grobagé. Dingeha krepet-krepet, ngomong ia I Buta, "Apa sih krepet-krepet ditu?" "Ngeong, ngeong," kéto munyin méongé. "Apa sih kekesan ditu?" Masaut I Bongol. Ada méong di duur grobagé. Ulahang méongé, Ngol. Jak mendep ia I Bongol, tusing masaut, sawiréh ia mula tusing ningeh. Kanti gedé bolong grobagé kapongpong ban I Bikul. Nah, disubané ada asolohan manusa, pesu lantas I Ketimun Mas. Kaateh mulihné, ban I Méong, ngeong tekén I Bikul. Cit, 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 majalan ajaka telu kema, kema ka umahné I Ketimun Mas. Neked jumahné, kendel méméné, kajagjagin I Ketimun Mas. "Mémé, cening Déwa Ratu pianak mémé. Mara, mara cening neked jumah, Ning." Kendel kena méméné, Ning, kendel kena méméné. Aget mémé, Ning, aget. Tebek suécan Hyang Brahma Kawi, neked cening jumah. Gelising saku, I Méong tekén I Bikul kaupahin béba jua asok tekén padi agrobag. I Méong kaupahin béba jua asok, I Bikul makatang padiné agrobag, abodag. Inggih, amunika katuturan i satua I Ketimun Emas. Yéning wénten kirang langkung atur titiang, titiang nunas geng rena pangampura. Pinaka wasananing atur, puputin titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.